Það er ekki eftirvænting í salnum. B5 Bingo! Ég vil tilleika þessa mynd móður minni. Hverjum dettur í hug að gera 90 mínútna mynd um gamal menn lappandi í þoku og rigningu? Ég var að vona að þetta er svona ellismellur. Er ekki alltaf uppsell? Þetta ekki orðið moldríkur á þessu elskunni? Þú verður að fara komin mömmuðin á elliheimili. Það er bara tíma spursmál þegar hún brennir ofan af okkur húsið. Það var nýja eldhúsinu að tengja út á þetta. Hvernig verður að þakka manni fyrir það? Þetta er alltaf að fara til fjandar sem er bara. Hvað meinar þetta einhver? Kemur ekki á þessa helvítis bíómynda. Það er svolítið að klippa kortið þær. Börn náttúrunum voru að vinna velunni, Golden Butterfly velunni, Benidorm. Ertu ekki til í að fjalla með því kastljósinu? Hvað átíð þetta? Ég hef aldrei hittu að það minnst eins. Þetta er rosa sigur fyrir íslenska kvikmyndagerð. Alma, þú var fættist á Benidorm. Þú ert að klikka á að sjá fyrir okkur. Hvaða, don't worry, honey. Ég fer hvorki lönd njö strönd fyrir þið skili mér gullarbandinu. Mamma! Ég bara misti vatnið. Þegar bakarðið fullt af vatni þá er ég sendið eins og fiskur. Ég held að sé eitthvað fara að slá út í fyrir mér. Svona að ljósið síðustu atburða þá finnst okkur kannski rétt að þú íhugir það að fara á svona heilsuhæli fyrir aldra. Ég er það ekki að grínast í mér. Á nú að fara að koma þér á hæli. Hvað ert þú að gera hér? Er það þangað sem þú ert að fara með mig? Á hundahótel? Alzheimer sjúklingar verða snillingar í því að blekkja sína nánust. Þau vil ég bara útskrifa mig hérna. Sonur minn vill að ég tæki bara leigubíl þinn til hans. Svo var ég bara hugsa um sjúkdóm. Það hlutir sér arfgengt. Er þetta ekki eitt allsherjarblöf? Í hvaða leikrit erum eiginlega að leika? Hvað geti beðið til eilíðan ós? Tíminu naumur og þú veist að verða döður.